Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu reng makatuking kapagnasan king kekatamung misa ngening gatpanapun. Para king kapasalamatan da ri Josefina Ricafort, Forinaga family, Koo family, Pangan family, Nanette Limson, Kate Limson, Restituto Zapanta Jr., Darlene ni Kyla Fodra, Afifa Alain Quizon, Darren Fodra, Ramon B. Yumul and family, Enriquez family, Layug family, Sotiangco family, Carlos G. Patiño Jr. and family, Esguerra family, Julie P. Lingat, Evangeline Layug, Kyla Isabel Valencia Laibuan. Para pu king magrasyang kebayatan nang sali kunanan, para king sariling kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laus and family, Alvin and Aileen Alcantara, Jason and Abby, Eport Item, Jose Noel Di Marucut and family, Del Pilar family. Para king malagwang kapaldanan da ri K. Daniel G. Carlos, Jared Gray David, Maria Junio, Glenn Bartolo, Marby Candelaria, Christine, Betty Jorolan and family, Elisa Buan, Jenny Manimbo, Ricky Lusung, Jonathan Quiazon, Maximo Quiazon, Corazon Mangio, Josefina Canlas, Pagyo, Rick Rivera. Para karing kaladua da ri Eulogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Levi Laus, Domingo Zamora, Benedict Yusuf Razon, Rodrigo Mariano Taruk, Renato Di Malanta, Antonio David, Hermenegildo Gonzalez, Primitiva Gonzalez, Basilia Gonzalez, Virginia Gonzalez, Alicia Gonzalez, Nicolas David, Yolanda David, Noel Chotinco, Dionisio Tayag, Wilfredo Nunag, Sherlyn Marimla, Virgilio Sotiangco, Romy and Michael Ginto, Rufino Magdalena Licup, Esther Lacson, Eduardo Licup, Ryan King Garcia, Baby Angel Garcia, Telma Lamares, Tessie Pabalan, Serapio Borinoga, Juanita, Arneldi Delagdon, Jesus Machon, Kurt Cubian M. Delagdon, Rene Zapanta, Jose Esguerra Jr., Myrene M. Soliman, Cirilo Bondoc, Maximiana Bondoc, Rosalina Palo, Arturo Tanudra, Feliza Tanudra, Jose Pineda, Dante Marino Henson, Teodoro Masbang, Emerenciana Quito, Ponciano Masbang, Nida Masbang, Julius Cesar Nacar, Eugenio Nacar Jr., Domingo Villamor, Nicasio Lucero, Robert Lucero, Lydia Cabatingan, Jesus Tayag, Roberto Tayag, Herminio Dimarangan, Virgilio Havana, Nari Grace Havana, Jennifer Dimaranan, Esther Araneta, Rosemary Dimaranan, Evangeline Dimaranan, Amado Nuluk, Orlanco Nuluk, Salvador Nulud, Catalina Nulung, Orlando Nulud, Juanito, Esther, Michael, Ignacio Deyang, Carlito Tiksay, Aileen Salenga, Elias Roberto, at reng sablang kaladuang lalung mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer Magat. Oh, come, let us adore him. Let us adore him, Christ the Lord. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ganakan tala ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, nung burian mu, apakayap mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinatang ka kambe ning danum ning kekang binyag, at daya ning kekang kamatayan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing papakilala kekami king Ibpa at kang Jesus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, Ginu, patawaran mu ring kasalanan mi, at idala mu ke ngan king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepabalu mu ing pangabait ning kekaming Talapagligtas, kapamilatan ning aslag ning metung a tala. Manatili na ke sanang patnubayan kapamilatan ning kayang sala. Uling ya ing Ginu ming mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king i Jesus ya ing Anak ning Dios. Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe ning danum ning keyang pangabinyag at ning daya a silwak na king keyang kamatayan. At e mu kambe ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutuanan na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutuan ya. Atlu la ring saksing patutu, ing Espiritu, ing danum, at ing daya, at ing patutu da reting atlu, mikakanmetung mu. Tatanggapan tamu ing patutu da ring tau. Dapot, lalung matibe ing patutu ning Dios. At iti ya ing patutu ning Dios tungkul king keyang Anak. Ing ninumang maniwala king Anak ning Dios, maniwala ya king patutung iti. Dapot, ing e bisang maniwala king Dios, gagawan neng malaram ing Dios, uling e ya maniwala king patutu na tungkul king keyang Anak. At iti ya ing patutu. Binye na kekatamu ning Dios ing bie alang angga. At iti atyu king keyang Anak. Ing taung panuknangan na ning Anak ning Dios, atin yang bie alang angga. Ing e na panuknangan ning Anak ning Dios, ala yang bie alang angga. Susulat ku iti, ban ikayung maniwala king lagyu ning Anak ning Dios, abalu yu king atin kayung bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigu, karin na ka pakabsian. Potang mutus ya agad iting matutupad, keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesus, penaral na ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayapan na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanandaman. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Misan a aldo, i Jesus atyu ya king metung a balen, a nung nune disnan ing metung a lalaking makisakit ketung king mabilug nang katawan. Inyang ikit ne i Jesus, migsakab ya king arapan na at inawad na, "Ginu, nung burian mu, apakayap mu ku." Inatyat neng Jesus ing gamat na at tigkilan ne, "Buri ku," ngana, "kumayap ka." Kanita mu rin milako ya ketung ing lalaki, at nganang minye bilin Jesus kaya, "E mu panyabian iti kaninuman, nune munta ka king saserdote, palawe ka kaya, kaybat midaun kang ain, antimo ing inutus nang Moises, ban patunayan karing sabla, king ngeni malinis na ka." Dapot ing balita tungkul kang Jesus lalung mikalat. Inya minta la kaya ring dakal a tau ban makiramdam at paulu king miyayaliwang sakit da. Makanyan man, maralas yang pupunta i Jesus king lugal a tahimik at karin ya manalangin. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. Atyu tamu king paruminggu ining Week of the Epiphany. Yapin pu ing pigselebran tamu ketang milabas a Sunday. Epiphany, pangapahayag na ning Ginu. Atin tamung kakanta, nauna ang tatlong haring mago. Nagdala ng mga regalo. Simula na ito ng kagandahang loob ng lahat ng naging Kristiyano. Pero aliwa mu pu ita ing importante. Importante la retang regalu da, penibatan na ning pamamie tamu mu namang regalu, ustung Pasku. Pero anya pung Epiphany, ing mas importante ya pin itang simban de, siniklod la. King English, ngana nitang gospel, they prostrated themselves and did him homage. Kening translation na ning Kapampangan king gospel reading, ining taung makiketung migsakab ya, he prostrated himself. Sinamba ya. Bayu na inyad itang kayang pangakayap. Sinamba ya pa, kalupa da retang ausan tang Three Kings o Atlung Ari, keta ping Sunday, sinamba la, simban de i Jesus, bayu da la dinaun ding karelang regalu. Ining tau a makiketung o lepra, sinamba ya pa, bayu ya menyad, at kaybat nganang Jesus kaya, midaun kang ain. Nung baga mamie kang regalu. Itamu man pu, bayu tamu manyawad kang Apu, kailangan biasa tamung sasamba. E ta panayan ing sakit tamu, e ta panayan ing mikaproblema tamu, bayu tamu lumapit king Dios. Samba tamu kabang masikan tamu. E potang masakit na ka, kanita ka lumapit king Apung Ginu. E potang mung atin kang problema, karin ka lalapit kaya. Maski ala kang problema, ala kang sakit, samban me i Jesus. O ita pu ing payabut da kekatamu ring pamamasa. Sabi ku pin, atyu tamu kening week between Epiphany at keng Domingo, keng Sunday, baptism, pangabinyag ning Apung Ginu. Binyagan neng San Juan Bautista. Yari neng Christmas season kanita. Kening mumunang pamamasa, anang San Juan, i Jesus dinatang ya kambe ning danum. Ya pin pu itang binyag tamu ita, yang se-celebrate tamu keng Sunday. Kambe ning Espiritu. Anyang mabinyag tamu at damdaman tamu keng Sunday, inyang mabinyag ya ing Apung Ginu, tinipa ya kaya ing Espiritu. Tinipa ya naman kekatamu inyang mebinyag tamu. Itang kakatlu yang importante. Itang daya. Itang daya, ya pin ita ing gawa. Masaguli mu ing mabinyag. Mibait ka keti king yatu, nung Katoliko la ring pengari mu, mabinyag ka siguradu. Istung mebinyag ka, tanggapan me ing Banal a Espiritu. Ing masakit, itang kakatlu. Itang pangabinyag mu, at ing pamananggap mu king Espiritu Santo, ipakit me ngeni king gawa. Yapin pu ita ing pamanyamba. Ane kalino ing sasabian nang San Juan king mumunang pamamasa, nung atyu keka i Jesus ngana, atin kang bie alang angga, uling gagawan mu ing mayap. Nung ala kang Apung Ginu katawan, ing gagawan mu e mayap, at nganang San Juan, ala yu keka ing bie alang angga. Yapin pu metung kareng grasyang aduan tamu kang Apu ngeni, yapin itang maging tutu tamu king kekatang pangabinyag. Again, yapin pu ing celebrate tamu yan keng Sunday. Ing pangabinyag na ning Apung Ginu, yapin mu naman ing tinggap tamung binyag. Itang Holy Spirit a tinggap na, ya naman itang Holy Spirit a tinggap tamu. Ing kutang kanyan, maging kalupa taya king pamipakit na king kayang bie, king pamanyuyu na karing aliwa, pamaglugud na karing aliwa, pamamintu na king kaburian ning Dios Ibpa na. O ita pu ing kailangan tang gawan keng aldo-aldo tang pamibiebie, kabang masikan ta pa, kabang atin pang bie, samban ta ne ing Apung Ginu. Ing pamanyamba tamu, umpisa ya mu keng pamanyimba. Ing tune pamanyamba, yapin itang potang gagawan tamu itang kayapan a papagawa na kekatamu ning Apung Ginu. Talakad ta pu ngeni at mitmung tiwala tang manalangin king Dios. Ing kekatang pakibat, Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para king balayan ning Dios at ding keyang pamuntuk, mitmung lugud at ganaka ta sanang gampanan ing manimuna rang katungkulan dikil king panyulung ning kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para king kekatang bansa at ding sabla nang pamuntuk, ing ustisya at ikakayap ding malda, ya sanang itaguyud da at ibalik da ing pamisanmetung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para karing kalulu at masakit, pamatula no sa ning Dios at pamalas na karela ing keyang lugud at pamaglingap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para kekatangang makatipun keti, mabiasa ta sanang makiramdam king Espiritu a manuknangan karing kekatang pusu at papabalu kekatamu king mensahe nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, potang mangaina kami at masakit, pagkaluban mu ke sanang tetagan at sikanan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting kekaming ain. Kapamilatan ning pamakirake mi kaniting Eukaristia, apakyabutan mi sanang lalung mibiebie king lugud a papasyag mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu meng ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel at arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banua, daralit mi ing alang anggang kapurian keka ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, di Florentino at Pasiano, kekaming Obispo, i Rafi, ing kekaming Rektor, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Sasamban taya ing Dios Ibpa kapamilatan na ning panalangin a tiru na kekatamu ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king Kaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaluan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu at pangadyan taya ing panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilipit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyaran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning metung sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat bang sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu para king kapabaluan o announcement. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtulong at suporta sa ating shrine. Ngayong unang Biyernes ng buwan ng taong 2022 ay magkakaroon po ulit tayo ng second collection. Ang mga pondong malilikom sa second collection na ito ay magagamit po para sa kalinisan at kaayusan ng ating shrine. Pangalawa po, muli po tayong pinaalalahanan na mag-ingat sa banta ng bagong variant ng COVID. Kaya atin pong ipapaimplementa ang istriktong no vaccine card, no entry policy. At lahat po, bukod sa vaccination card, ay magdala din po tayo ng ID para malaman na ang nagdadala ng vaccine card ay siya na rin ang nasa ID. Ang pangatlo po, ing Mayap a Balita, ang opisyal na publication ng Archdiocese ng San Fernando, January issue, ay available na po sa ating religious store. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia tatagkilan mu ring bie mi. Papanatilian mu sanang mabie ing lugud mu karing pusu mi, ba keng maging karapat-dapat keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyun. Ginu, bendisyunan me ing balang metung kekami, maging tutu ke sana king kekeng pangabinyag, tinggap mi ing binyag ning danum, tinggap mi ing kekang Espiritu, ngeni naman sana, kalupa nang Kristo, ipakit mi king dapat ing kekeng pangabinyag. Kapamilatan na ning pamaglugud at pamanyuyu mi karing kekeng kapatad. Bendisyunan mu la pu ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding maglakbe king aliwang lugal. Ingatan mu pu sana at ding masakit, kalupa ning gewa mu king leprosuan, sabian mya mu ing amanu at kumayap la ngan. Bendisyunan mu iting danum, deting imahen, rosaryo, kandila, laru at mialiwa pa, ban sesen da ing lugud at debosyon mi keka. Gamitan mi la sana reti king pamanyamba king kekang Anak, alang aliwa nune i Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupaya, ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing misa, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.